Kiambote kieno akitata kimama ndumba yo matoko. Mono wa mwaneno, mono wa ndekeno, mono wa mpangeno, ngiti didia kampasi voto moke na kaka mwamundingeto ya Kikongo. Unu samu ngizidi wa mpasi voto moke na samu ngizidi wa mpasi voto moke na kaka mkumakia bana beto. Insamu ilunati no unu samu eto wa unu vo tusongo bana wei ufete velele swanga enitu etu wei tufete suku dilanga nitu zetu una kikilu owawu insamu gizidi wa umpati voto mokena akimama yakitata kaunaka kavo konsamu wakimama kaka kinavo akimama betuma salanga yowana akimama betuma kalanga yowana kanti una vonsamu wakimama yakitata kadi eto aonto tufete kadila kukimosi eto aonto tufete lekela ngase tufete kadila ngase mika miambwatwa lekela kukimosi twasuka mina kukimosi kadi sengudi vo bena kukimosi bosi batuma sancho bana bao bosi batuma vano bana bao malongi idina vo owawu insamu ngizidi wa mpasivo twamokena akitata kimama obana beto bana tugutanga obana beto bana tugutanga votu muene vo bana bayantikido kola bafuani sivo mvula 10 ezole vo muene kala vo ankento kakala vo ayakala kadi vo kutu ankento vo bankento bankaka umonanga vo na mvula 10 oyantikidikala osonga kale kilo kento onge ngudi ovongeyese feteza ya vokala umwana amenitu yantikide soba mukwenda kala kena kunjila ya kilo kento keta saladi akavoko mwana fioti kakavo mwana ekindende kyakina vo mwene vo mwana okumini muna mvula 10 ezole wankento vo ayakala ngeyese tumasasi langa kwani mwana akuvo omwana owa kitukidi se mukwenda unakala vo mkumakala una setoko nitwaku yantikidio soba oma me ugantiko mona oma vo mwenedi kuyutu kako iwo kwa nimekadilanga kadi vo nitwaku yantikidio soba tufete moke nango wana vompi wa mwana nkento ngeye ngudi vuandiso mwana kumoke na yandi tufete moke na ngayo bana kadi munu lumbu vo kwa yeto kikilungudi zivovange ndinga Kikongo tumonanga vo moke na wana tumasasi lo mwana vo mambo oma mikadilanga ntoni kwa nikikilu bemonanga kebevovanga oko ntoni bemona akanti ezo zontoni lumonanga kuna kwa wana zikubana tanga mpe muna vila kadi munanzo kegwanga moko munanzo ke muntu ko kunsasi lango mambo maluzingu wei nitwa muntu ikadilanga wei nitwa muntu ifete sukudilwa kemevovo kwanga ko mwana nakakwendo kumbazi nakakwendo gwa malongi mambazi bantu bekumvana malongi kuzeko ketilongi dyamboteke kumvana vo longi dyambi kanti vo momokati kwanzo unamogwa kala malongi mampile ya inavo utamogwa kala vo ele kuna mbazi bosike vova kewauna kumikadilanga mama na kamvovesa papa na kamvovesa kadi obana beto vo wa mwana yakala volo ekekala mna mvula 10 ezole bosi umona kwa kuvo ekyufuta kyanitu kumanga yentudi angolo ya kyufuta mwana yakala isobele muna mvula 10 ezole ogwakake kyufuta kya mwana yakala sentudi angolo kikilu kikala kuiza mwana voluti dio vambela kufuteza yavo muntu luti divo yidina vo momontele yo fete songeso mwana na kinavo mvula 10 ezole kala se uina mambo ena mikadilanga vo di suku idi toma suku langa nchampakanya toma suku langa muna maoncho mama na batakana
kadi mwa umomovo mvana ngensudi kwa munanitwa muntu tufete umokene nanga kwetu akitata yenu kinavolwa kitata lubaka ngesalu kya songe sobana beno bayakala ngongu dimpe vo kalanga ye kumoningi mwana kwa nkento ntoniko tomo kumvovesa ovovesa kwa nyo mwana vo mwana vo vo mwene vo diambo dia kumboni ntoniko wiza twamoke na pasivo nje una mfete kusingi kile nzila nje una fete kusongesela idina vo akitata ki mama kadi unu lumbu tutamona vo bawana bandumba babakiri kale njala bamene tulo momoko babakiri kale entsala za meso bamene tula bamene tomeseni twao elose lwao kanti oni tukikilo samona kezekwa ni kikiluko we yitoma suko dilwangu kanti okumona kakovamba azivo hii nkendwa mfuno ndioyo kanti volwa kaya ni muna mambo makati mwana kaze wei utoma suku dilo anganituko wei utoma veleleso anganituko kadiomo mambo vo yeto ngudi za Kongo ntoni tumonanga mnamoke na yowana beto ntoni kwa nikikilu tumonanga idina vo unu ngizi dimpasivo ya luvove sa kitata ya kimama ke lutumoningi ntoniko ke lumoningi bana beno ntoniko lutoma vuandisa lutoma moke na yao obenavo olweke kala munamvula 10 yezole oyanchikidikala ubakiso mambo vuandisa ngomwana toma kuntadisa toma kunsongela vo manange yeze toma songela kwani kadi enja yae kaina ya yetoko enja yae kaina ya yeto kadi ketuzeko embazi kwe wemi kadila ketuzeko kadi vo ngeyese oyambu idimo kaka mama onto kwangu divo ngudi kaka fete vana ngomalongi ngudi kaka fete vanga ngomaonto katuzeko ngwavu unulumuvo nzambi ozoleleo obokele mama ovitidi ofwa wa ungeyese kina vukulenda nga kwa kumoke na wana ko wei osala santi lobo bani wei okuba santila kadi maonto kwangu dikaka avana vo ngudi fete vovanga ngudi fete vangila ngona ngudi fete singi kanga owo bana kabekala kaka bangudiko tuyambula ngampe kyokyofu yena kitata vo mwana singa mene olende omalongi meno singa meno muntu ombaze 10 omuntu asikila mwana ako kanti vo mwana oteka mene kaka kalende malongi meno ko mwana oteka mene ke mwana ngeko mwana ngudi kyongolo ekyo salu kya malongi kya ngudi yese befete vanganga kakinaka kakovo salu kya ngudi kaka kya yeno aole yidina vo akitata kimama lutoma moke nanga yobana lusonge sanga kwa nikiki lumanange yozeye mambote vana lusansololo kwa bana songe sanga bana vo edi ena dikalanga vo vangi diedi diambote vo vangi diedi diambi luvuvanga kwa wana vo mwene ngudi zankaka vo benayo bana mnanzo vo mvyoke lo vava kafete kufuna nani olutidi ozevo kingandi olutidi demne ke nsudi munanitu ntudi anchampakanya keivu anga diaka ko jamdan kina kakale kileke kala toma kunsongesa ko wei kafete kudisukudila wei kafete kudi tomesena idina bo edia de lala kwa ni dibokelela ngo lala dianse lala diangani lima munamputo idia ojojo vo mwene vo mwana kuta sansa munanzo kakala vo ankento kakala wa yakala ntudi anchampakanya yangolo kikalanga yao voka mana giola kaka kabake dilala dia jidandiante katoma niko kunchampakanya konsola ina ke giola
katoma dio luti sa kuncha mpaka ya boso mona vo mwana enchudi bosi katuka mnanitu kadike di kala ngadi ambote ko kan enchudi yo voi yanti kidi kala ko kukileke ka yanti kidi yo wele ya wate munakimbuta bana bekala vo vambelani bekala vo amwana nkento vo yakala ketoma kala wambote ko kadi nchudi ya ina keitoma kala keitoma vanganga diambote ko vo amwana yakala mpe vo nchudi ya ina kadi amwana yakala onso no nchudi ya nitu binchwaswa ni kalanga ye ya mwana nkento ya mwana yakala fete oza ya vo mwana yakala lutidi vo kanchi vo ilutidi mpe vo tezo kya kina vo kavanga nzambi kilutidi ikumini vo tezo kya ingi tudi ya ingi kikilu kadi benka kabe kalanga vo mobe na vo nzoza vo kikozo momokati kyanzo banka kabe kalanga vo wele munakati kya kozo vo kenda gyola na ke vaika muntu nkakena mokota kalenda mokota kwa diamu daki nchudia nitu yingi kadi kina vo okelevo kolo kakotele munakozo vo mpasi kayola katoma kudisingika enchudia ina isidi munakati kya kozo kedi kalanga diambote ko dina vo akitata kimama vo mwana uta sancho munzo uta mona vo nchudia ngolo kena yao mama tata kumoni kwa kunchoniko voa mwana nkento nge tata kulenda kumvuandisako vova kwa nkento ako kwa mame mwana eto ndio yo yani tudi yangolo keta kuiza yani baka yani lumoke na yani songesa yani vo lwa toma vanga vo la toma vangulula kadi vo yenu amase kelu vo veleko kumbazi bosiba yanti ko sevo mwana bosika bayantiko okumvovela diambi bosiba yantika mpe kulufingo yeno mase ndio mwana unese unaingudi wao nkyadiambu kaka kikuzila nganchudi ampile yoyo kyadiambu gidinavo bana obe navo bakinu bafioti tutoma kubasongesa ngenjila tutoma kubalonganga maoncho kamelamba kaka kuvo makulamba kaka tufete kubasongesa maoncho yemanitu weyi muntu kafete bakilanga enitwandi weyi kafete usukudila vodiambo weyi kafete vovela weyi kafete vanga idina vo eki akimoko nkelekia umpasi vo unu twamoke na kaka mamundi ingetwa kikongo yetu akimama yetu akitata yetu akimbute yetu akileke ndumba yomatoko yebana mpebena vo kabauti diko kabasompeleko kanti bevovanga ninga kikongo begwanga ninga kikongo umbazi volu sompele volu utidi luzayanga vo wemfite kadila yobana bana ewo kyaki imogo nkelekea umuna lumbukia unu mpasi votu amokena vonzambe kutulunda bosi tukuiza diaka twamokena kaka mwamundi ingetwa kikongo lutoma sala nzambi kakala eno kalulunda kandunda mpemono kwako yoyo